Puji Tuhan, ala ni las ni rohanami, i ma na ro undanganmuna bere tu hami, i ma tulangmuna. O ito, o itongku. Jongjong hamu muse. Sai sehat ma ho itongku da. Ro do hami no ibotomu i ma na mambaen sulak-sulak pahompu on berenami. Ba i ma parjolo tu ho, sai sehat ma ho da itongku da. Songon i ma di hamu berengku dohot di borungku, di ari na uli, di ari na denggan on, i ma tutu na pasahat sulak-sulak pahompu hamu, i ma tu hula-hulamuna, i ma marga Purba. Ala silas ni rohanami so bere. Memang tung lilik hamu di Batam on ndang na pola parigat bulung. Tung so hea do rohamuna tu jabu ni tulangmu, anggo pangidoanku, baen ro do hamu tu jabu ni tulangmuna, asa itanda hamu tulang, jabu ni tulangmuna. Olo tulang inangmuna. Nang songon i di angka pahompungku, on ma tulang ni bapa. Asa itanda hamuna tulang ni bapa, on ma ompungmuna. Dibengkeng do, dibengkeng do tulang, ompungmuna da. Da pahompu, songon i ma dohononku tu ho bere. Sai ro do hami tulangmu dohot di ho borungku. Sai panjang ma umurmu. Sai hipas-hipas ma hamu non pagodang-godang pahompungkon. Sai lam tu majuna hamuna. Sai dapot tibu dapot rongkap annon angka pahompungkon. Songon i ma, tambai inanta ma jo. Puji Tuhan, kesempatan yang berbahagia di boru nami nang di bere nami, nang pe ini baru pertama kali kita berkenalan, tapi ini adalah kesempatan dan sukacita. Terima kasih buat Tuhan, semoga ulaonta di bagasan sadari on ada berkat yang begitu indah. Selanjutnya, untuk ke depannya, biarlah Tuhan juga yang turut campur tangan di setiap langkah dan sukacita kita. Jadi, di hamuna pahompu nami, jadilah anak yang berbakti buat kedua orang tua. Tunjukkan bahwa kalian adalah masa depan dari orang tua, dari mama dan bapak. Dan ini masih ada ompung. Kalau di Batak, partuturon yang tertinggi itu adalah ompung. Jadi, biar bagaimanapun keadaan ompung ini sekarang, selalu kalian hormati dan sayangi, karena itulah yang dibutuhkannya, Inang, ya. Ya, ompung, ya, kalian adalah masa depan. Idokkon umpama ni halak Batak, tu ke belakang hari yang perlu dilihat. Kalau ada satu pohon, pohon itu buahnya bagus, itu yang ditunjukkan. Begitupun harapan ompung ini sama kalian. Jadilah kalian cucu yang berbakti bagi dia, penerus namanya, terutama buat orang tua. Dengarkan apa nasihat orang tua, ya, sayang, ya. Bukan hanya mama dan bapak atau ompung, tapi semua orang tua yang di mana pun kalian ketemui, harus kalian hormati. Oke, sayang, ya. Itulah sepatah dua kata dari Ompung Boru. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Jadi, mauliate ma, songon na manambai hata ni tulangmuna, hami songon gokhon ni tulangmuna, mangihuthon tulangmuna, nunga dison ro do hami. Angka idokkon imana hami angka dongan tubuna, i do haroronami. Jadi, di hamu bere dohot itonami son. Dison, di siala gokhon dohot joujomuna dohot tulangmuna tu hami, ro do hami. Di siala naung pasahat sulak-sulak pahompu hamu tu hula-hulamuna marmarga Purba. Son ro do hami mamboan ulos na ganjang dohot sitorop rambu dohot mandokkon hata pasu-pasu. Molo pe didokkon hami hata pasu-pasu, amang dohot ho inang. Pangidoan do i, pangidoan dalannami do i mangido tu Tuhan i. Asa anggiat pasu-pasu ni Debata do na sahat tu hamu. Jadi molo tung pe didokkon hami songon hata umpasa tu hamu, tangiangnami do i tu Tuhan i. Suang songon i nang di pahompu. Hubereng hami nunga balga-balga, nunga magodang. Toho ma i tutu, amang. Molo hubereng hami do nunga i ganteng-ganteng na angka pahompu on. Jadi sidohononnami tu hamu, baik-baik sama orang tua. Di hamu angka na sikola, angka na bisuk, na pistar ma hamu. Molo naung magodang, naung tammat sikola, molo naung adong rongkapna, nga boi muli dohot mangoli. I do na pinarsinta ni angka na tua-tua. Jadi, bere dohot hamu ito, dohononnami ma nunga dison, songon hata ni ulos on, i ma ulos na ganjang. Anggiat ma antong Sai tu ganjangna umurmuna pasupasuon ni Tuhan di na laho parmudumudu angka pahompu nami on. Asa anggiat dapot sahat tu angka sitasita ni rohana. Suang songon i nang ulos sitorop rambu, tu toropna ma antong pomparanmuna tu joloan ni ari on marhitehite ianakkonmuna, i ma sidohonon nami. Jadi songon hata ni umpasa ma dohonon nami tu hamuna. Eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do silehon tua. Tongtong ma hamu sai diparorot. Emma tutu raja nami. Paduahali hami ma muse bere. Pinantikhon ma inna hujur tu topi ni tapian. Di hamu pomparan ni Sitompul, suang songon i nang hamu bere nami. Tu dia pe hamu mangalangka, disi ma hamu dapotan parsamotan dohot angka parsaulian. Emma tutu raja nami. Asa husimpuli hami hata nami tu hamu, dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras. Leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, huhut horas-horas. Emma tutu raja nami. Raja nami, raja bolon, andorang so dijalo hamuna gondangmuna. Santabi di hamuna, manuai ma sahalamuna, manggomgom ma dambuna tu pahompumuna nang tu beremuna. Molo tung pe disomba hamu raja nami, uli ma rohamuna, las ma nang rohamuna. Songon i ma sian hami anakkonmuna, beremuna, boti ma sidok boti ma. Gabe, gabe amang, gabe. Jadi di hamu parmusik nami, ala hami nama panimpuli ni na pasahat ulos nunga dison. Ndang hami na parpudi. Na panimpuli na mambaen ulos, adong dope ulaonmuna on, mungkin marhata sigabegabe dope hamu. Jadi asa baen hamu ma jo musik na hombar tuson. Dia do. Boan hamu jo parbue pir, jo parbue pir, parbue pir, adong do. Adong parbue pir. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami raja.